So אונז האלט מיר דא, דף קל"ז עמוד ב', היינט דארף נישט נעמען צו לאנג די דף. So די מעשה איז אזוי, אונז האמיר געלערנט די נעכטן, און מ'האט שוין דערמאנט די הלכה אפאר מאל פריער, און דאס איז די דין פון אחריך. אז איינער קען set ן אפ אז ער געבט זיין זיין ירושה, ער זאגט אזוי, ער געבט פאר איינעם, ער געבט פאר ראובן, ער זאגט פאר ראובן אז נאך דו שטארבסט גייט עס פאר שמעון, שמעון צו לוי, לוי צו יהודה. אזוי set ער עס אפ, און מען האט געזען פארשידענע הלכות וואס האט צוטון מיט די מיט אזא מין מתנה פון אחריך, מען האט געזען איין שאלה וואס אויב איינער פון די מענטשן אינמיטן איז א יורש, מען האט געזען איין שאלה וואס איז אויב איינער מענטשן פון די מיטן זענען געשטארבן פאר די מענטש וואס גייט next, וואס טוט מען דעמאלטס, מען האט געזען נעכטן איז די נושא געווען קען די ראשון לאמיר אים רופן קען ער עס פארקויפן? קען ער פארקויפן meaning אזוי ס'איז דאך set up אז ראובן באקומט מיין ירושה און נאך ראובן שטארבט גייט עס גיין פאר שמעון נאך שמעון צו לוי קען ראובן עס פארקויפן אדער זאג איך אז בעצם די גוף ראובן האט נישט די גוף ווייל אויב ראובן האט די גוף מיט די פירות ווי גייט עס נאכדעם צו שמעון ווי גייט עס נאכדעם צו לוי על כרחך ראובן האט נאר די פירות און אויב אזוי קען ער נישט פארקויפן די גוף ס'איז למעשה א מחלוקת רבי און רבי שמעון גמליאל מ'האט געזען נעכטן די הלכה איז ווי רבי שמעון גמליאל אז די ראשון קען עס יא פארקויפן, אבער איינער וואס זאגט פאר די ראשון עס צו טון איז א שלעכטער מענטש, איז א רשע ארעם, א אונטערגעציפטער רשע, און ממילא מען טאר נישט זאגן פאר א מענטש עס צו טון, אבער אויב איינער אויב דער ראשון האט עס פארקויפט, מה שמכר מכר. אזוי האבן מיר נעכטן געזען. יעצט האלט מיר דא ביי א מעשה. ההיא איתתא דהוה לה דיקלא בארעא דרבי אבהו בר אביי. ס'איז געווען א פרוי וואס זי האט גע own ט א דקל אין רבי אבהו בר אביי'ס פעלד. און למעשה ס'איז נישט געווען גוט די די setup, ווייל כל אימת דהות אזלא למגזרה הוה קפיד עליה. ס'איז נישט געווען גוט, ווייל ער פלעגט ווערן ברוגז איבער יעדע מאל זי פלעגט אריינקומען אין די פעלד שניידן אירע פירות, וואס איז בעצם געווען איר רעכט, און פלעגט ער איר מאכן א headache, דו טרעטסט אויף מיין גראז, בקיצור ס'איז נישט געווען קיין גוטע situation דארט. to the extent אז זי האט אפגעמאכט ס'לוינט זיך מיר נישט די גאנצע מעשה, וואס? קל"ז עמוד ב'. איז ס'האט זיך נישט געלוינט די גאנצע שלום בית דארט האט זי געזאגט, דו ווייסט וואס? ווילאנג דו לעבסט איז עס דיינס, איך וויל נישט הערן פון די גאנצע בוים, נאדיר ווילאנג דו לעבסט. און און וואס גייט געשען נאך רבי אבהו בר אביי שטארבט? גייט צוריק גיין צו איר איר יורשים. איז אקניסה ניהליה כל שני חייו. פיין. ער האט געוואלט זיכער מאכן אז ס'בלייבט ביי אים. איז אזל איהו אקנייניה לבנו הקטן. איז רבי אבהו האט געמאכט אזא חשבון. אונז האבן דאך געווען א הלכה כרבי שמעון גמליאל וואס זאגט אז הראשון אין לשני אלא מה ששייך ראשון, דאס מיינט אז דער ראשון האט די גוף מיט די פירות קען אלעס פארקויפן, אויב אזוי איז ער געגאנגען צו אוועקגעבן פאר זיין זון, אזוי he locked it in, איז ער locked it in יעצט אין לשני אלא מה ששייך ראשון גייט עס קיינמאל נישט צוריק גיין צו די original פרוי, פארוואס האט ער עס געמוזט טון? לכאורה האט מען נעכטן געזען אז ס'נישט אזא לכתחילה'דיגע זאך, צריך עיון. פיין, זאגט די גמרא, איז אמר רב הונא בריה דרב יהושע ער האט געהאט א אנדערע קריטיק אויף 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 רבי אבהו בר אביי, און זיין קריטיק איז געווען, ער האט געזאגט אזוי משום דאתי ממלאי אמריתו מילי מלייתא. יא, דער רשב"ם מוטשעט זיך מיט דעם, יא. רשב"ם זאגט אז אז ס'איז נאר ווען איז דא א קפידה, ווען ס'גייט פון די ראשון צו די שני, דעמאלטס האט די נותן מגלה דעת געווען אז ער וויל ס'זאל אנקומען צו די שני, ממילא טאר די ערשטע נישט פארקויפן. אבער ווען איך set נישט אויף קיין שני, איך געב עס נאר פאר די ראשון כל ימי חייו און איך זאג נישט וואס גייט געשען נאכדעם, און by default גייט עס צוריק גיין צו די נותן, דעמאלטס קען זיין איז נישטא קיין קפידה אז to mess it up. למעשה די גמרא גייט זאגן אז ס'איז נאך ערגער, פארקערט. אבער אה, איז לאמיר לאמיר זען, לאז די גמרא אויסרעדן. איז קוק, רשב"ם נעמט ארויס די ווארט קטן. איז אזוי, איז אה, אביי און רבא זענען ביידע פון בית עלי. עלי הכהן, די לעצטע, עלי הכהן'ס קינדער האבן נישט געטויגט. און שמואל זאגט א געפערליכע נבואה וועגן בית עלי, און אז זאלן דארט שטארבן יעדער איינער יונג, whatever, terrible terrible נבואה, עיין די שיעורים אויף שמואל. יעצט, אביי און רבא זענען ביידע געווען פון בית עלי, איז די וואס ער זאגט אים דא צוריק, רב הונא בריה דרב יהושע וועגן די קומסט אין ממלאה וואס איז א שטאט פון אייניקלעך פון עלי הכהן, זאגסטו אזעלכע צוהאקטע זאכן, איז basically זאכן וואס האבן נישט קיין פשט, פארוואס? אפילו רבי שמעון גמליאל לא קאמר אלא לאחר אבל לעצמו לא, meaning אזוי, רבי שמעון גמליאל, וואס איז די מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל? איך זאג, ס'זאל גיין פון ראובן צו שמעון צו לוי צו יהודה. יעצט, ווען ס'גייט, ווען, זאגט רבי שמעון גמליאל, ווען ס'איז ביי ראובן, איז עס ראובן'ס, די גוף, די פירות, ער קען טון וואס ער וויל און ער קען עס פארקויפן. דאס איז נאר ווען איך זאג אז נאך ראובן זאל עס גיין צו שמעון. אבער ווען איך זאג אז נאך ראובן זאל עס גיין צו מיינע יורשים אדער צו מיך אליין, איז דעמאלטס איז רבי שמעון גמליאל מודה אז איך האב דיר נישט געגעבן די זאך, איך האב עס דיך געגעבן ווי לאנג ס'איז ביי דיך, אבער די רגע דו שטארבסט, דעמאלטס גייט עס צוריק צו מיך, און ווען ס'גייט צוריק צו מיך, איז איך איז איך האב עס דיך נאר געגעבן אויף אופן וואס ס'גייט אמאל צוריק גיין צו מיך, אויב ס'גייט נישט אנקומען צוריק צו מיך, פארדעם האב איך עס נישט געגעבן. יא, דאס איז מיין איך מער פארשטענדליך. און ממילא זאגט ער אזוי, די פרוי האט דיך עס נישט געגעבן אחריך, ס'איז נישט אחריך לפלוני, ס'איז אחריך לעצמי, אחריך לעצמי קענסטו נישט פארקויפן. יא, דאס איז מיין איך זייער מובן. ווייטער, אמר רבא אמר רב נחמן שור זה נתן לך במתנה, על מנת שתחזירהו לי. אחריך לעצמי בעצם איז א מתנה על מנת להחזיר. יעצט א מתנה על מנת להחזיר איז געב עס מיך צוריק. אחריך לעצמי מיינט אחריך נאך דו שטארבסט גייסט צוריק צו מיר, דאס איז די חילוק. אבער על כל פנים, דא רעדט מען פון א מתנה א מתנה על מנת להחזיר. אמר רבא אמר רב נחמן שור זה נתן לך במתנה על מנת שתחזירהו לי. איז זאלסט מיך צוריק געבן, הקדישו והחזירו, הרי זה מוקדש ומוחזר. so, וואס איז דא געשען? איך האב דיך געגעבן א אקס, א מתנה על מנת להחזיר. וואס איז געשען? איך, איך דארף ברענגען א קרבן, האב איך געזאגט, הרי זה עולה. יא, איז יעצט, איז וואס געשעט? איך געב עס צוריק, און איך זאג, oh by the way, דאס איז קדוש קדושת הגוף, ס'איז א קרבן עולה. איז, הייסט דאס צוריקגעגעבן, אדער הייסט נישט צוריקגעגעבן? איין מינוט, יעצט. למאי נפקא מינה צו ס'איז צוריקגעגעבן אדער נישט? אויב ס'איז צוריקגעגעבן איז עס הקדש, אויב ס'איז נישט צוריקגעגעבן איז עס נישט הקדש, right? meaning אזוי. ס'איז אביסל א דאס. אויב ס'איז צוריקגעגעבן קומט אויס אז ווען ס'איז געווען מיינס איז עס געווען מיינס האב איך עס געקענט מקדיש זיין. אויב ס'איז נישט צוריקגעגעבן, אויב אזוי איז עס נישט הקדש. און גראדע וואס אויב ס'איז נישט הקדש? האב איך עס יא צוריקגעגעבן, right? סתם. דאס איז אביסל א א א, וואס גייט דא געשען? איך געב עס צוריק, איך געב עס צוריק ס'איז הקדש. זאגסטו ניין דאס מיינט נישט צוריקגעבן. אויב ס'מיינט נישט צוריקגעבן מיינט עס אז איך האב עס נישט מקדיש געווען. אויב איך האב עס נישט מקדיש געווען. גערעכט. אויב אזוי קען איך עס נישט צוריקגעבן. איז אויב אזוי איז די הקדש נישט קיין הקדש. איז אויב אזוי האב איך עס יא צוריקגעגעבן. די הקדש איז נאר הקדש אויב ס'איז געווען מיינס. איך קען נישט מקדיש זיין דיין בהמה. זייער גוט. יעצט, וואס איז אויב ס'איז נישט הקדש? איז קען איך עס צוריקגעבן. געב איך צוריק א גוטע זאך. פיין, איז אויב געב איך צוריק א גוטע זאך איז עס יא מיינס. אויב אזוי האב איך עס יא מקדיש געווען. סתם, ניין די גמרא איז נישט דן דאס. אבער עס בעצם קען גיין אין circles לעולם ועד ביז דו ווילסט stop ן. אבער סתם, איך מיין תוס' אין קידושין איז מורא'דיג. יא, מסכים. איז איז אזוי, איז דאס איז די, פיין, על כל פנים אבער דאס איז א distraction. די עצם נושא דא איז אז, די עצם נושא דא איז אז אה, די שאלה איז הייסט דאס צוריקגעבן אדער נישט? דאס איז די אמת'ע שאלה. meaning, ווען איך האב געזאגט געב עס צוריק, דאס דאס מוטשעט זיך גמרא. אמר ליה, אמר ליה רבא לרב נחמן, מאי הדרא, איך פארשטיי, וואס האסטו מיך צוריקגעגעבן? איך האב געזאגט זאלסט מיר צוריקגעבן מיין אקס, האסט מיר צוריקגעגעבן מיין אקס, האסט מיר צוריקגעגעבן מיין קרבן עולה, האסט מיר נישט צוריקגעגעבן מיין אקס. אמר ליה, מאי חסריה, וואס האסטו נישט צוריקגעגעבן? די אקס זעט אויס די זעלבע, דו קענסט עפעס זען א נפקא מינה, ס'איז די זעלבע אקס, וואס וואס האסטו נישט צוריק געגעבן? דו פרעגסט וואס איך האב יא צוריק געגעבן, איך פרעג וואס האב איך נישט צוריק געגעבן, די זעלבע אקס וואס איך האב גענומען האב איך צוריק געגעבן. יעצט די הלכה'דיגע status פון די אקס האט זיך געטוישט, נו בסדר, איך האב עס נישט צוריק געגעבן. יעצט בעצם איז פשוט אזוי, ביסט גערעכט, איך האב די אקס האסטו מיך צוריק געגעבן, אבער די אקס וואס איך האב דיך געגעבן האב איך געקענט נוצן, איך האב געקענט אקערן מיט דעם, איך האב עס געקענט שעכטן, איך האב געקענט טון מיט דעם, איך קען מקדש זיין א פרוי מיט דעם, איך קען טון טויזנט זאכן מיט דעם. די אקס וואס דו האסט מיר צוריקגעגעבן קען איך גארנישט טון מיט דעם, גארנישט, zero, ס'איז useless, חוץ פון ברענגען א קרבן בית המקדש קען איך גארנישט טון. איז דאס איז די פראבלעם דא, האסט, הייסט דאס צוריקגעבן אדער הייסט נישט צוריקגעבן? האט די גמרא געמאכט א פשרה. די גמרא אזוי, אי אמר ליה על מנת שתחזירהו לי, אמר רב אשי, חזינן, אי אמר ליה על מנת שתחזירהו, הדריה, אי אמר שתחזירהו לי, מדין קאמר ליה. ס'איז אזוי, אויב זאגט ער, דאס איז א מתנה על מנת להחזיר, דו גייסט עס צוריק געבן, צוריק געבן האב איך צוריק געגעבן, כ'האב עס physically צוריק געגעבן, כ'האב delivered די אקס צוריק to return to sender. אבער, אבער אויב ער זאגט על מנת שתחזירהו לי, מיינט וואס עס מיך צוריק געבן, וואס הייסט מיך צוריק געבן? עפעס איך קען נוצן, דאס קען איך נישט נוצן, און אזוי אויב אזוי, ס'גייט זיך ווענדן אויב ער זאגט על מנת שתחזירהו לי, אדער על מנת שתחזירהו, beautiful, אמר רב יהודה אמר שמואל. הכותב נכסיו לאחר ואמר הלאו אפשי בהן קנה ואפילו עומד לצווארך רבי יוחנן אמר לא קנה. וואס איז אויב איינער געבט פאר א צווייטן א מתנה, הכותב נכסיו לאחר, און יענער זאגט איך וויל נישט. איז די מקבל האט קונה געווען anyway אדער נישט? קענסטו געבן א מתנה פאר איינער און יענער שרייט איך וויל נישט. ווערט עס יענעמס anyway. איז רבי יוחנן זאגט איז איז אזוי, שמואל זאגט too bad, קנה אפילו עומד לצווארך, רבי יוחנן אמר לא קנה. יעצט ס'קען נישט זיין בעצם אז איינער זאל קונה זיין ווען ער וויל נישט, ווייל דו קענסט מיך נישט צווינגען קונה זיין עפעס אויב איך וויל נישט. דאס גייט די גמרא מסביר, אמר רב אבא בר מממא ולא פליגי. כאן בצווח מעיקרא כאן בשותק מעיקרא לבסוף צווח. כולי עלמא מודה אין ביידע cases. פשט אזוי, אויב איך געב פאר איינעם א מתנה און יענער זאגט איך וויל נישט, איז קענסט מיר נישט געבן אויב ער וויל נישט, כולי קיינער דינגט זיך נישט מיט דעם אז דו קענסט נישט געבן עפעס איינעם על כרחו. איז כולי עלמא מודה ווען דו געסט אים און ער איז צווח מעיקרא מיינט ער שרייט גלייך, ער זאגט איך וויל נישט ער reject עס, אויב ער האט עס rejected איז נישט זיינס. וואס און כולי עלמא מודה אויב ער האט עס באקומען און א וואך שפעטער קומט ער און ער return ט עס, איז פשט אזוי עס איז זיינס, דו קענסט נישט return ען, מיינט ס'איז נישטא קיין return policy, ס'איז דיינס. דו ווילסט מיך יעצט צוריק געבן א מתנה גייט זיך ווענדן צו איך בין צווח אדער נישט, אבער אויב ס'איז דיינס איז עס דיינס, געענדיגט. יעצט וואס אויב דו שרייסט שפעטער, פשט אזוי, דו האסט עס געוואלט, האסט געמאכט א חשבון נאכדעם אז ס'לוינט זיך דיך נישט, און דעמאלטס קום צוריק געבן, דאס קענסטו נישט טון. דאס איז, און אין ביידע די הלכות איז כולי עלמא מודה. כולי עלמא מודה אז איינער איז צווח מעיקרא איז נישט קונה, כולי עלמא מודה אז איינער איז שתק לבסוף צווח, איז דעמאלטס איז כולי עלמא מודה אז ער האט קונה געווען די too bad. אבער ס'איז דא א חילוק. אמר רב נחמן בר יצחק, זיכה לו על ידי אחר ושתק לבסוף צווח בין אדם למקום רבי שמעון גמליאל ורבנן. אז אויב איינער, ביז יעצט האבן אונז גערעדט, איך גיי צו צו איינעם און איך געב אים א מיקסער, און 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 דארט איז אדער שרייט ער גלייך אדער איז ער שטיל שתק לבסוף צווח. דארט איז כולי עלמא מודה אז אויב צווח מעיקרא איז נישט זיינס, אויב שתק לבסוף צווח איז עס יא זיינס. וואס איז אויב איך געב נישט די מיקסער, איך בין אים מזכה די מיקסער דורך א צווייטן, און יעצט באקומט ער די delivery. דאס איז די שאלה. אה, דא איז דא א מחלוקת. so, פשט אזוי, איך בין מזכה פאר ראובן דורך שמעון. so, איך רעד מיט שמעון, און איך געב אים דעם mixer, איך זאג זיי זוכה פאר ראובן, ראובן קען אפילו דא שטיין אויך. און ראובן איז שטיל. און ער זעט די גאנצע מעשה. יעצט צוויי טעג שפעטער קומט שמעון און ער מאכט א delivery. און דעמאלטס, ראובן throws a tantrum. און ער זאגט איך וויל נישט, איך וויל נישט קענען, איך וויל נישט, נעם עס נעם עס אוועק פון דא. האט ער עס, האט ער עס בעצם, האט ער מסכים געווען ווייל ער איז געווען שטיל גלייך, אדער איז פשט אזוי, די סיבה וואס ער איז געווען שטיל גלייך איז ווייל ענק צוויי משוגעים רעדן צווישן זיך איז irrelevant צו מיר. When it lands on my porch, דעמאלטס איז דעמאלטס איז מיך נוגע. איז די שאלה איז וויאזוי טייטש איך אויס ווען איינער שרייט דעמאלטס. איז פשט נישט ווען ער שרייט דעמאלטס. וויאזוי טייטש איך ווען ער איז געווען שטיל immediately. זאג איך ער איז געווען שטיל ווייל ער האט געקענט באשטיין יעצט האט ער געזען ווי גרויס ער גייט אים אויפנעמען זיין גאנצע זיין גאנצע living room און וועגן דעם שרייט ער. אדער ניין, ער טראכט צוויי משוגעים רעדן האט מיט מיך גארנישט, און יעצט איז מיך נוגע ווייל ס'האט מיר פארטשט, נעם נעם דיין garbage אוועק פון דא, דאס איז די שאלה. ס'איז מחלוקת רבי שמעון גמליאל ורבנן דתניא, הכותב נכסים לאחר איינער האט אוועקגעגעבן זיין נכסים פאר צווייטן והיו בהן עבדים, עס איז געווען עבדים, ואמר הלא אי אפשי בהן, און יענער האט געזאגט ער וויל עס נישט, די מקבל האט געזאגט ער וויל עס נישט, איז אזוי, פארוואס וויל ער עס נישט? ווייל עס איז anti slavery, ער זוכט עס נישט, ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין עבודה. איז אזוי, אם היה רבו שני כהן, אויב דער צווייטע אדון איז א כהן meaning דער מקבל מתנה איז א כהן, הרי אלו אוכלים לטומאה, קענען זיי עסן בטומאה, רבי שמעון גמליאל אומר, כיוון שאמר הלא אי אפשי בהן, כבר זכה בהן יורשיו. רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, it's rejected איז עס אויס. איז פשט אזוי, ס'זעהט אויס אז די רבנן זאגן אז ער באקומט עס anyway, בעל כרחו, רבו שאינו כהן קענען זיי עסן תרומה, רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, די רגע וואס ער האט rejected איז צוריק געגאנגען צו די יורשים. אמר והוינן בה, און אונז האבן מיר עס אפגעלערנט, ותנא קמא אפילו עומד וצווח, ווי קען זיין אז די רבנן תנא קמא זאל זאגן אז אפילו איינער שרייט איך וויל עס נישט זאלסטו אים צווינגען עס צו באקומען, נישטא אזא זאך אין כל התורה כולה אז דו קענסט צווינגען א מענטש צו באקומען א מתנה. זאגט די גמרא ניין, אמר רבי תמי רבי יוחנן בצווח מעיקרא, איז אזוי, בצווח מעיקרא דכולי עלמא פליגי דלא קנה, שתק לבסוף צווח דכולי עלמא פליגי דקנה, דאס איז וואס מ'האט געזען ביז יעצט, כי פליגי שזיכה לו על ידי אחר ושתק לבסוף צווח, דאס איז וואס מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, זיכה לו על ידי אחר, שתק בשעת די זכי' האט ער שותק געווען, ביי די delivery איז ער צווח, תנא קמא סבר מדשתיק קנינהו, אז ער איז געווען שטיל און אן א וועלט מסכים געווען. איי והאי דקא צווח פארוואס האט ער פארוואס שרייט ער יעצט מהדרי דגדו ביה, די עבדים קומען נאר אויף זיין porch און האט עס נישט ליב, he doesn't like the look, he doesn't like the vibe, איז דעמאלט שרייט ער, דו איז too late, דו האסט שוין מסכים געווען, האסט שוין מקבל געווען. רבי שמעון גמליאל סבר, ניין, הוכיח סבר לתחילתו, ווייל ער האט סבר על השני סבר געוואלט, לידיים מאי צווח. איז פשט אזוי, הוכיח סבר לתחילתו האט קיינמאל נישט געוואלט, פארוואס ביסטו געווען שטיל, פארוואס זאל איך רעדן, ס'איז מיר נישט נוגע. און דאס איז די איז למעשה, לסיכום, איינער גיבט א מתנה פאר א צווייטן כולי עלמא מודה, יענער reject עס על הסף, אויס מתנה, קיינמאל נישט באקומען. יענער האט עס מקבל געווען, און ער שרייט א וואך שפעטער כולי עלמא מודה, too bad, האסט עס באקומען אזוי געווען ס'איז דיינס. זיכה לו אליך איז מחלוקת רבנן און רבי שמעון גמליאל וויאזוי איך טייטש אפ די שתק לכתחילה. האב איך טייטש איך זאל ביי זיי מסכים געווען אויב אזוי איז עס זיינס און יעצט איז too late אדער ניין. הוכיח סוף האט חנוך עס קיינמאל נישט געוואלט און סיבת נישט מוכיח געווען ביז יעצט זאלסטו נישט גיין און יענער גיין מוכיח זיין ביז יעצט. תנו רבנן השכם רשמה תנו מאתים זוז לפלוני ושלוש מאות לפלוני וארבע מאות לפלוני. יעצט איינער גיבט אוועק די ירושה 200 פאר ראובן, 300 פאר לוי, 400 פאר יהודה. יעצט איז אזוי, יעצט קומט אן א בעל חוב, און דער בעל חוב זאגט אז לאמיר זאגן יענער איז געשטארבן, און די געלט ליגט אויפן טיש, יא? איין envelope שטייט אויף דעם ראובן, איין envelope שטייט שמעון און לוי. איז די שאלה איז אזוי, די הלכה ביי א חוב איז אז דו גייסט אייביג גיין צו די שפעטערדיגע מענטש, meaning די מענטש וואס האט באקומען די שפעטסטע. so דא זאג איך אז מען גייט ערשט צו יהודה נאכדעם צו לוי נאכדעם צו ראובן, אדער ניין ווייל אייביג, פשט אזוי ווייל ראובן, פארוואס פארוואס זאגט מען אייביג מען גייט צו די לעצטע? ווייל ראובן קען זאגן אז פאר די בעל חוב אז ווען ער האט מיך געגעבן האט ער נאך איבערגעלאזט געלט אויפן טיש דיך צו צאלן, און שמעון קען זאגן אז ווען ער האט אז ווען ער האט מיך געגעבן א מתנה האט ער נאך איבערגעלאזט געלט. so ווילאנג איינער קען זאגן פאר די נעקסטע מענטש איז you pass the buck ווייל ווען ער האט מיך געגעבן האט ער נאך געלאזט איך בין מער important ער האט מיך געגעבן קודם און ער האט געלאזט דיין געלט האט ער געלאזט ביי יענעם. די שאלה איז זאג איך דאס דא אויך? זאגט גמרא ניין ווייל בעצם א מענטש קען נישט זאגן צוויי זאכן אויף די זעלבע מאל די זעלבע צייט און ממילא ווען ער זאגט ראובן שמעון לוי איז וואס זאל מען טון ער מוז דאך געבן פאר ראובן שמעון און לוי ער מוז זאגן פאר איינעם קודם און ממילא האט ער עס נאר אויפגע set אזוי אבער בעצם איז אלע זענען גלייך אלע זענען זוכה אין די זעלבע second און ממילא וואס מען טוט איז אז מען נעמט די גאנצע 900 און percentage wise גייט אראפקומען פון יעדעם איינעם וויפיל פערצענט ער האט באקומען אזויפיל meaning דער וואס האט באקומען 400 גייט געבן א גרעסערע פערצענט דער וואס האט באקומען whatever עס גייט אראפקומען א גרעסערע פערצענט based אויף וויפיל פערצענט זיי האבן באקומען אזויפיל פון די general amount גייען זיי דארפן צאלן. דאס איז אויב ער זאגט ראובן 100, שמעון 200, לוי 300. וואס איז אויב ער זאגט אזוי, ראובן זאל באקומען 100, דערנאך באקומט לוי 200, און נאכדעם, אה, זאגט אחריו, אחריו מיינט איך געב אים עס, איך secure עס, נאכדעם געב איך פאר אים און איך secure עס, אזוי ווייטער, דעמאלטס איז זייער אנדערש, דעמאלטס גייט מען גיין צו די לעצטע צופרי די פיינט פרייטאג. דאס זאגט די גמרא, דאס איז all the way, וואס? א מענטש זאגט קיינמאל נישט עפעס אויף איינמאל, אבער אפילו דווקא אין איין conversation, יא. תנו רבנן שכיב מרע שאמר תנו מאתים זוז לפלוני שלוש מאות לפלוני וארבע מאות לפלוני, אין אומרים כל הקודם בשטר זוכה, און לפיכך יצא בשטר חוב, און לפיכך היות איך זאג נישט כל הקודם בשטר זוכה, איז יצא בשטר חוב גובה מכולם גלייך percentage wise, אבל אם אמר תנו מאתים זוז לפלוני ואחר לפלוני ואחר לפלוני, אומרים דעמאלטס יא כל הקודם בשטר זוכה, לפיכך יצא בשטר חוב גובה מן האחרון, אין לו גובה מלפנים, אין לו גובה מלפנים. ניין. זאגט די גמרא תנו רבנן שכיב מרע שאמר תנו מאתים זוז לפלוני בני בכור כראוי לו. so דער מענטש האט געזאגט זייער א sophisticated לשון, ער האט געזאגט אזוי, תנו מאתים זוז לפלוני בני בכור כראוי לו. געב מאתים זוז פאר מיין זון די בכור אזוי ווי ס'פאסט, אזוי ווי ס'איז ריכטיג. איז וואס איז די מין לשון דא? וואס וויל ער דא? איז אזוי, נוטלן ונוטל את בכורתו, נעמט ער ביידע, ער באקומט מאתים זוז און ער באקומט בכורה, פשט אזוי, ס'דא א צד פון זאגן אז איך מיין אים נישט צו געבן ביידע, איך וויל אים געבן א מתנה במקום די בכורה, יעצט כידוע מען קען נישט אוועק נעמען די בכורה, אבער ניין איך זאג נישט אזוי, פארוואס זאג איך נישט אזוי גייט די גמרא באלד מסביר זיין און מ'וועט זען דעמאלטס. אם אמר בבכורתו, אבער אויב זאגט געב מאתים זוז בבכורתו פאר די בכורה, יעצט די בכורה איז נישט ווערט קיין 200, די בכורה איז ווערט אדער 150 אדער 250, right? איינע פון זיי איז די בכורה ווערט. so אויב די בכורה איז למשל ווערט 250 און איך זאג אים געב אים 200 בבכורתו, לא יוכל לבכר את בנו יבם רב רב רב, ס'העלפט נישט. איז וואס גייט געשען איז אזוי, דעמאלטס ידו פון די בכור על העליונה, רצה נוטלן רצה בבכורתו, זיין אייבערשטער קען טון וואס ער וויל. meaning אזוי, ס'גייט זיך ווענדן אויב ער זאגט כראוי לו אדער בבכורתו. ווען ער זאגט בבכורתו מיינט עס אז ס'איז alternative צו די בכורה, alternative צו די בכורה קען דער טאטע עכט נישט טון, meaning לגריעותא קען ער נישט. און וואס גייט געשען אין אזא מצב איז, די בכור גייט האבן זיין, ס'איז זיין choice, אדער גייט ער נעמען דאס וואס די טאטע האט אים געגעבן בבכורתו, אנשטאט זיין בכורה, אויב ס'לוינט פאר די בכור, אויב נישט, איז וועט ער נעמען די בכורה. אבער מה שאין כן אויב די טאטע זאגט כראוי לו, האט ער געמיינט צו זאגן חוץ פון די בכורה באקומט ער כראוי לו אויך. זעלבע זאך שכיב מרע שאמר תנו מאתים זוז לפלונית אשתי כראוי לה, נוטלתן ונוטל את כתובתה, נעמט זי חוץ פון די כתובה נעמט זי אויך די מאתים זוז, אם אמר בכתובתה, פארשטייט זיך ער האט נישט קיין רעכט אוועקצונעמען איר כתובה, איז ידו על העליונה, רצתה נוטלתן רצתה נוטל כתובתה. שכיב מרע שאמר תנו מאתים זוז לפלוני בעל חובי, כראוי לו, נוטלן ונוטל את חובו. נעמט ער ביידע, ער נעמט סיי די חוב און ער נעמט סיי די געלט. וואס איז מיט ריבית? ס'איז א פראבלעם. too bad, ער וועט שוין זיין טויט ווען ער וועט עובר זיין די עבירה, so ער קען נישט. איז נוטלן ונוטל את חובו. ואם ס'ריבית מאוחרת, פיין. ואם אמר בחובו, ער זאל עס נעמען פאר די געלט פון זיין חוב, איז נוטלן בחובו. פיין. נעמט ער דאס, meaning וואס הייסט נוטלן בחובו? נעמט ער וואס יענער האט אים. אדער קען ער יענץ נעמען אנשטאט זיין חוב, אויב יענץ איז די amount פון זיין, whatever. ער נעמט, בקיצור ער באקומט נישט צוויי, ער באקומט אדער whatever, whatever, whatever איז מער גייט ער באקומען. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. עס איז אייביג פשוט אז איך קען באשטיין יענעם צו געבן א choice. פארוואס זאל איינער געבן פאר זיין בכור פי שניים plus? מאך טייזער. פארוואס זאל איינער געבן פאר זיין ווייב כתובה plus? ס'מאכט נישט קיין sense. לכאורה ווען איינער זאגט אז ער געבט פאר זיין פלוני בני בכור כראוי לו, אפשר מיינט כראוי לו. די פי שניים. אה, דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, איך פארשטיי, פרעגט די גמרא, משום דאמר, ווי האלט מען דא? משום דאמר כראוי לו נוטל ונוטל את חובו. ודילמא כראוי לו בחובו קאמר. אפשר, וואס ער מיינט צו זאגן איז, דאס וואס אונז זאגן מיט די אנדערע option אין די גמרא איז, וואס איז די אנדערע option אין די גמרא? בבכורתו, בחובתו, בכתובתו, איז אפשר כראוי לו מיינט נישט אנדערש ווי בכתובתו ובבכורתו, עס מיינט די זעלבע זאך, איז אויב אזוי פארוואס געסטו אים צוויי? זאל ווייטער זיין די זעלבע זאך ווי פריער, האט א option ער קען נעמען וואס ער וויל. אה, זאגט די גמרא, אמר רב נחמן אמר לי הונא אמר מני רבי עקיבא, דאס איז רבי עקיבא די דייקא לישנא יתירא, ווען איינער רעדט איבעריג איז דא צוויי מהלכים עס אנצוקוקן, אדער יענער איז א באבע ער רעדט איבעריג, אדער עפעס וויל ער דא, און אויב עפעס וויל ער, און ער איז דער נותן האט ער די option צו וועלן זאכן, איז דארף מען אפלערנען וואס ער זאגט, איז מען דארף גוט ליינען די contract, וואס וויל ער זאגן דא? איז וואס איז דער רבי עקיבא? דער רבי עקיבא איז אזוי, ס'איז דא א מחלוקת האבן מיר געזען באריכות שלומי האט פארגעלערנט המוכר את הבית המוכר את דארט איז דא די גאנצע סוגיות פון ווען איינער פארקויפט א בית וואס קומט מיט וואס קומט נישט מיט. יעצט איז דא צוויי זאכן, איז די הלכה איז אז א בור ודיס למשל קומט נישט מיט, so ווען איך פארקויף דיך א הויז און אין די און אין די אין די אין די קעלער איז געווען א א גרויסע א בור, איז די בור גייט נישט מיט מיט די מיט די sale, so דו באקומסט די הויז באקומסט נישט די בור. די שאלה איז אבער ווי אזוי קום איך אן צום בור? האב איך דיך, האב איך, דארף איך, meaning האב איך איבערגעלאזט פאר זיך א מקום, א דרך צו גיין, אדער דארף איך אפקויפן פון דיך די רעכטן פון א דרך? דאס איז א מחלוקת דארט אין די סוגיא. יעצט, רבי עקיבא האלט אז איך דארף אפקויפן פון דיך א דרך. דאס מיינט אז המוכר בעין יפה הוא מוכר, און ווען איך האב דיך פארקויפט האב איך דיך פארקויפט אלעס אלעס אלעס, אפילו איך האב איבערגעלאזט פאר זיך א די בור, איז דארף איך נאך אפקויפן פון דיך די רעכט אנצוקומען צום דרך. ביז דא איז פשוט, יא? meaning אזוי, לאמיר פשוט זיי דאס, די עולם געדענקט נאך. so איך פארקויף דיך א הויז, איך האב, איז די בור קומט נישט מיט, אבער די בור קומט נישט מיט, רבי עקיבא האלט אז די אפילו די בור קומט נישט מיט, איך האב נישט איבערגעלאזט פאר זיך א א path אנצוקומען צום בור, און דאס דארף איך דינגען פון דיך אדער קויפן פון דיך א וועג אנצוקומען צום בור. פיין, דאס איז פשוט. וואס איז אויב איך זאג איך פארקויף דיך א הויז חוץ פון די בור? יעצט דאס איז סתם נישט די זאך, ווייל די בור איז anyway קומט נישט מיט, וואס דארפסטו זאגן חוץ פון די בור? זאגט רבי עקיבא, דו ווייסט וואס איך האב געזאגט חוץ פון די בור? ווייל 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 חוץ פון די בור מיינט אז איך וויל נישט קויפן א דרך אויך נישט, און איך בין משער פאר זיך א דרך. וואס זע איך? איך זע אז רבי עקיבא דייקא לישנא יתירא, פארוואס האסטו גערעדט איבעריג? אה, על כרחך האסטו דא געמיינט עפעס. איז די זעלבע זאך, פארוואס זאגסטו דא בבכור כראוי לו? געבן די מסיים זיי זאגן נישט כראוי לו, גיי איך anyway זאגן רצה נוטלן רצה נוטלן כרצון. פארוואס האסטו געזאגט כראוי לו? כראוי לו מיינט דאפלט. דתנן, ולא את הבור ולא את הדות, דאס איז נישט א קלארע דף, איש גזר ולא ימכור בברומא, אפילו איך זאג אז ער באקומט וואס העכער און וואס אונטער, וצריך לקלוט דרך דברי רבי עקיבא, און לויט רבי עקיבא דארף דער מוכר קויפן א דרך צו זיין אייגענע בור, וחכמים אומרים אינו צריך לקלוט דרך, אבער אם מודה רבי עקיבא איז מען שומע לחוץ מאלו שאינו צריך לקלוט דרך, אלמא כיוון דלא צריך וקאמר לטפי מילתא קאתי, אז ווען דו דארפסט עפעס נישט זאגן און דו זאגסט עס anyway, איז ווייל דו מיינסט עפעס צוצוגעבן, הכא נמי כיוון דלא צריך וקאמר לטפי מילתא קאתי. פיין, beautiful. תנו רבנן שכיב מרע שאמר מנה יש לי אצל פלוני. א שכיב מרע ליגט אויפן טויט בעט און ער זאגט, יענקל איז מיך שולדיג טויזנט דאלער. יענקל איז מיך שולדיג טויזנט דאלער. די עדים שטייען דארט, די שאלה איז קענען די עדים דא אראפשרייבן שלומי די פשוט די ביידע שלומי'ס, איך האב ADHD און דאס הרג'עט מיין ריכוז. איז אזוי, איז איז אזוי, ווען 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 איך ווען איינער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט ראובן איז מיך שולדיג טויזנט דאלער, איז דעמאלטס די ראובן איז מיך שולדיג טויזנט דאלער, קענען די עדים דאס document ן אדער נישט? וואס איז די פראבלעם אויב די עדים גייען עס document ן און מען האט דא א document וואס שטייט עדים זאגן אז ראובן איז שולדיג פאר שמעון טויזנט דאלער גייט אויסקומען א גרויסע פראבלעם ווייל וואס גייט געשען איז אז די יורשים גייען דא גיין אין בית דין מיט א paper וואס איז געחתמעט מיט עדים וואס זאגן אז ראובן איז שולדיג פאר שמעון טויזנט דאלער. יעצט. What? So דאס איז די שאלה, ווייל ס'קען ארויסקומען א פראבלעם. תנו רבנן שכיב מרע שאמר מנה יש לי אצל פלוני, די הלכה איז עדים כוזבין אף פי שאין מכירין, אפילו זיי ווייסן נישט צו ס'אמת, לפיכך, כשהוא גובה צריך להביא ראיה דברי ר' מאיר. So ר' מאיר זאגט אזוי, די עדים קענען שרייבן וואס זיי ווילן, און ווען בית דין גייט זען אז ס'קומט אריין אזא document, גייט בית דין דארפן דאס treat ן כאילו נישטא קיין שום evidence דא, און ממילא בית דין גייט דארפן טון זייער homework, ברענג א ראיה, דאס איז נישט גוט, ברענג א שטר, ברענג עדים, ברענג עפעס אנדערש, ווייל דאס איז גארנישט, דאס איז סתם אזעלכע דבורים. חכמים אומרים אין כוזבין אלא אם כן מכירין, לפיכך כשהוא גובה אין צריך להביא ראיה. די חכמים זאגן אז מ'טאר נישט שרייבן, חוץ אויב ער provide ט, meaning די שכיב מרע provide ט evidence, און וועגן דעם ווען בית דין קומט און זיי זעען אזא document ווייסן זיי שוין אז דאס איז verified, אויב ס'איז verified דארף מען, איז דאס גענוג גובה צו זיין, יא. אמר רב נחמן אמר אמר לי הונא, פארקערט, תנא ר' מאיר אומר אין כוזבין, חכמים אומרים כוזבין. וואס איז די point פון ארום דרייען אזא statement, ווייל די הלכה איז דאך ווי די חכמים, און ממילא אונז וויל מיר establish ן אז די הלכה איז איז יא כוזבין, און ווייל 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 יעדער איינער ווייסט אז ווען ס'קומט אזא document איז דארף בית דין טון זייער אייגענע research, איז אויב אזוי נישטא קיין פראבלעם פון כוזבין. ואף ר' מאיר לא אמר אלא משום בית דין טועין. ר' מאיר האלט בעצם מ'קען יא, ר' מאיר איז דאך כולי עלמא מודה בעצם מ'קען שרייבן וואס דו ווילסט, ווייל בית דין ווייסט. נאר וואס, ר' מאיר האלט אז ס'איז יתכן צו זיין א בית דין וואס קען נישט די הלכה, און וועגן אונז זעמיר חושש פאר א בית דין טועין, זאל מען עס נישט טון. אבער בעצם ר' מאיר איז אויך מודה אז מעיקר הדין וואלט מען עס יא געדארפט קענען טון, און עס איז נישט קיין פראבלעם. אמר רב דימי מנין דא הלכתא אין חוששין לבית דין טועין, און מען קען יא. פרעגט די גמרא אויב אין חוששין לבית דין טועין מאי שנא מדרבא דאמר רבא, אין חולצין אלא אם כן מכירין אין ממאנין אלא אם כן מכירין, לפי כוזבין גט חליצה וגט מיאון אף על פי שאין מכירין. די הלכה איז ס'קומען א couple אין בית דין און זיי זאגן זי איז א זקוקה ליבם און איך בין די יבם. קען מען דא מאכן א חליצה אדער אדער דארף בית דין גיין שיקן עדים אויספרעגן די עולם וואס וואוינט אין יענע דארף צו דאס איז די יבם און דאס איז די דאס, יא, קען מען עס טון אדער נישט? די פראבלעם איז אז וואס מאכסטו א חליצה פאר איינער וואס איז נישט קיין יבם און נישט קיין יבמה, וואס טוסטו דא? אפשר זי אז זי קוקט, ס'איז א חורבן נורא, וואס הייסט? זי איז א זקוקה ליבום, זי וויל א צעטל פון בית דין וואס זאגט אז זי האט באקומען חליצה, זי גייט דא אהיימקומען מיט אזא צעטל, זי האט טאקע באקומען חליצה נאר פון די wrong מענטש. איז דארף בית דין טוהן research פאר דעם אדער נישט? איז די הלכה איז אז אין חולצין אלא אם כן מכירין, ואין ממאנין אלא אם כן מכירין, לפיכך אויב ס'קומט אויב לפיכך אויב א פרוי אויב אונז זעהן מיר ווי א פרוי באקומט חליצה קען מען אונז שרייבן א מעשה בית דין אז זי האט באקומען חליצה אפילו אונז ווייסן נישט צי זיי זענען צי צי זיי זענען טאקע א יבם און א יבמה, meaning אזוי, אויב איך זע א בית דין האט אויב איך האב עדים אז די פרוי האט באקומען א חליצה, קען איך שרייבן א גט חליצה הייסט עס, meaning א statement אז זי האט באקומען א חליצה, איי איך צווייטע בית דין ווייס נישט אויב דאס די מענטשן זענען related, אבער איך זאג אז די ערשטע בית דין ווייסט וואס זיי טוען, so איך פארשטיי נישט, זעמיר אונז חושש פאר בית דין טוען אדער זעמיר נישט חושש פאר בית דין טוען? יא דאס איז די שאלה דא. meaning אזוי, פארקערט, איך זעה דא, I'm sorry, איך זעה דא אז מ'איז יא חושש פאר בית דין טועין. פארוואס? ווייל אויב, ווייל, אה יא, איך זעה, איך זעה דא אז מ'איז, אה, יא, איך זעה אז מ'איז חושש פאר בית דין טועין, ווייל אויב אונז וואלט מען נישט חושש געווען פאר בית דין טועין, וואלט איך געקענט געבן א חליצה פאר וועם איך וויל, ווייל איך זאג אז די צווייטע בית דין גייט טון זייער research. יא, דאס איז די ווארט. ניין, גיי קוק צו זענען קרובים אדער נישט. די שאלה איז אזוי, פארוואס דארף די ערשטע טון research? איך זע א couple קומט אריין זיי בעטן חליצה, איך געב זיי חליצה. וואס? ניין, איך זע, די גמרא זאגט פארקערט. זיי קומען נישט דא בעטן צו קענען חתונה האבן. זיי קומען דא ווילן חליצה. דו ווילסט חליצה? איך געב וויפיל חליצות דו ווילסט. פאר וועם, וויפיל מענטשן דו ווילסט. איך געב חליצות. און וואס איז מיין ביזנעס צו איז די ריכטיגע אדער נישט? וואס גייט מיך אן? זי גייט נישט, זי דארף, איך שרייב נישט קיין documents. איך געב חליצה. documents וועסטו נעמען פון א צווייטע בית דין. יענע בית דין דארף טון research. נא, איז דאס איז די שאלה, בין איך חושש אז די צווייטע בית דין איז א בית דין טועים אדער נישט? דאס איז די שאלה. איז איך קען טון וואס איך וויל. די צווייטע בית דין, איז דאס איז די שאלה. זאגט די גמרא, דארט זעסטו אז ביסט יא חושש פאר בית דין טועים. ווייל איך זאג אייביג פאר די ערשטע בית דין, דו האסט קיין רעכט צו מאכן חליצה אן דעם וואס דו טוסט research. זאגט די גמרא, פארוואס? לכאורה, אונז האבן יעצט established אז אין חוששין לבית דין טועין, וועגן דעם קענען עדים שרייבן ווען זיי זענען ביי איינעמס טויט בעט, קענען זיי שרייבן ראובן איז שולדיג געלט, ווייל אונז זעמיר נישט חושש אז. די שאלה איז אזוי, ווען ווען איך ווען איינער שרייבט ווען איינער שרייבט א א ראובן איז שולדיג פאר שמעון טויזענט דאלער ביי איינעמס טויט בעט יא איז פארוואס וואס איז פארוואס קען מען דאס טון פארוואס איז נישט קיין מכשול ווייל אונז זאגן מיר אז אונז פארלאזן מיר זיך אז בית דין גייט טון זייער homework meaning די בית דין וואס מ'גייט קומען נאכדעם גייט טון זייער homework פיין יעצט דא איז אזוי דא איז דא א חליצה די הלכה איז בית דין one טאר נישט מאכן חליצה אן homework פארוואס נישט? לכאורה זאל בית דין one קענען זאגן, זוי ווי ביי חושן משפט, בית דין number two גייט אייביג דארפן independently מאכן research, איז אויב אזוי זאל אין אבן העזר אויך זיין די זעלבע זאך, איז זאל בית דין number two אויך דארפן מאכן independent research. אה, דאס ענטפערט די גמרא. די גמרא זאגט ס'איז א גרויסע חילוק צווישן א בית דין נאך עדים און א בית דין נאך נאך א בית דין. א בית דין זעהט אז די פרוי האט באקומען חליצה, זיי ווייסן אז מ'קען נאר באקומען חליצה אין בית דין. איז אויב איינער וואס קומט ארויס אין בית דין, לכאורה איז האט בית דין געטון וואס זיי דארפן טון, איז א בית דין בתר בית דין. איז נישט בודק, נישט חושש גארנישט, און ממילא די ערשטע בית דין קען נישט afford ן צו לאזן עפעס murky ארויסלאזן איבער זייער הענט, משא כ עדים, יעדער איינער ווייסט אז עדים זענען סך הכל צוויי שוסטערס, וואס זענען עדים? צו עדים זענען צוויי plain ע מענטשן, איז אויב אזוי, זיי האבן, וואס איז, איז בכלל נישט זייער ביזנעס צו טון research דא, איז אויב אזוי דארפן זיי טון זייער ארבעט, און ממילא בית דין גייט גייט דאווענען. לחיים טובים לשלום. פיין.